Orsamentu ba Institutu Nasionál Farmásia no Produtus Médikus aprovadu iha Parlamentu, maibé bankada opozisaun kritika fornesimentu ai-moruk ba ospitál no sentru saúde sira. Parlamentu Nasionál aprova ona orsamentu ba Institutu Nasionál da Farmásia no Produtu Médiku ho totál millaun 17 liu. Maibé deputadu Fretilin Dário Madeira kritika nafatin governu no INFPM, tanba iha ospitál no sentru saúde sira kontinua hasoru problema falta ai-moruk. Ita-nia pasiente sira barak bá konsulta iha ospitál estadu ninian. Ne'ebé bá simu de'it fali reseita para bá hola fali ai-moruk iha apotek sira. Ida-ne'e ne'e lamentavel tebes. Funsionáriu sira, veteranu sira, pelumenus iha osan sira bá sosa. Tanba povu Timor-Leste ne'e saúde ne'e gratuitu ba sira hotu. Balu ne'ebé la simu osan, la servisu, la veteranu ne'e koitadu. Bá moras ne'e pasiénsia, aguenta toba de'it. Ne'ebé ha'u hanoin, Señora Ministra tenke haree didi'ak ida-ne'e, tanba kada tinan Parlamentu Nasionál sempre aprova osan atu sosa ai-moruk. Maske nune'e, deputadu PD Maria Teresa Gusmão defende katak governu halo hela esforsu atu mellora servisu saúde. Sosa ai-moruk ne'e, dolar ida rua tolu 10 to'o 50 dolar ita kestiona. Maibé ita-boot sira la haree katak governu nia programa transferénsia pasiente ba liur ho orsamentu ne'ebé boot tebetebes. Balun ne'ebé doutór dehan labele ona, maibé transferénsia duni. Balun bá di'ak, balun bá mate, iha ne'ebá mak lori mai. Governu atende hotu. Ita haree de'it buat ki'ikoan kona-ba sosa ai-moruk dolar ida rua tolu 50, ita la haree buat boot ne'ebé governu halo. Hatán ba kestaun ne'e, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral esplika katak, bainhira nonu governu simu funsaun, servisu saúde enfrenta situasaun difisil, stock out ai-moruk liu pursentu 30 iha tinan 2023, ne'ebé obriga doutór sira pasa reseita ba pasiente sira. Ha'u hanoin ita-boot sira bele akompaña, por ezemplu, ita halo mudansa ona ba iha farmásia privadu sira, ita atu estabelese oinsá atu halo transportasaun karik husi ai-moruk sira ne'ebé mak ita transporta ba iha mekanizmu armazenamentu. Atu nune'e bele mós fó úmidu di'ak ba iha pasiente ou preokupasaun ba iha médiku sira ne'ebé, ou pasiente sira ne'ebé atu hemu ai-moruk ne'e rasik. Ne'ebé ha'u hanoin, ita presiza atu fó valorizasaun ba setór saúde. Ai-moruk la iha liu, ne'e la loos. Orsamentu INFPM nian ba tinan fiskál 2026, ne'ebé sei fahe ba programa sira hanesan funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál, kuidadu saúde primáriu, kuidadu saúde sekundáriu no tersiáriu. Benvinda Ximenes, Adriano Verdial, GMN.